Nabonchauvin kum thah salam. Ningkum 2020 chun mi tamtah idammo. Kei jong November sung se chun ka program jouse ka cancel. Ka lunga thil tamtah aleng. Mihem hi lungdammo tahtah teng le, ibol doh sangin ibol lou lai ho kigel ding. Chule idam sunga ibol thei ho jong tamtah akimu. Sapten rehearsal ati tabang. November sung chun ka lungthim anom poi. Kei ka dammo jeh a program li tabang cancel in. Program li a lhagao ka mat ding ho chu Covid a ana thi kha le ti dipchatna lentah ka nei. Ahile mi hon phone in bol in, phone bol hon chu alaina lou khat cha um poi. Ahile ken ka nom a program ka cancel e poi. Bible in itoh nom vanga koima natoh thei lou ding jan hung lhung ding hitahi ti ho hi isei le doh doh ahi. Atahtah hung lhung ding le he chi e. Kum 60, kum 70 ihina, idam sunga Pathen a dinga kipapi thei u ahi, ti ka in ka sa. Tuni jan in, tu hapta hi pang khat tin program kan ka ana ong kha. February a panin vang chu program tampi line up kha. New Lamlen hi ka sumil thei pon, nangho jong nei sumil diu ka tahsan pon. Ahi chu lai a seilin ka hin, tuni chan gei hin ka chena lampi a ka khel pon. Vannoi in sol gam a khel pon. Ka lim vang themcha khat chu ikum tam jeh in akichul jep ta. Tuni jan a hi ka dammo sunga challenges iti ti jeh a Pathen in thu a eijep na ho hi themkhat ka seidoh nom e. Ka thi ding chan in, Pi Boi in nasatah in Menpi Neng in eihung boipi. Ka hai thei pon hapta khat tabang chu. Nomtah a hai thei hi ichan gei a man dam ham ti chu ka geldoh. Nomtah a na haina dinga oxygen cylinder chu nan choh teng le ichan na sum leu ham. Pathen in free a eihaisah jong hi, eiho dinga aman peh jou ahipoi ti hi ka geldoh. Hichun mi vang ahi le, tan nomtah a na hai hi oxygen um jeh a hai nei pon. Pathen in na hai hi, Pathen aphal lai. Hai kahi nati le kisai ding ding. Hichun, ka kipah lheh jengin, mi tamtah in min taopeh diu ka tahsan in. Langkhat a Pathen thu kisei sei jeng YouTube a jong tamtah na ngai diu ka tahsan in, lockdown sunga jong, mi kicholnga jong le, Pathen thu a kicholnga poi kati nom in. Khat khat in, oi pu, Zoom conference bol u tin Zoom a nung thu sei na ti, Chongthu Baptist in jong ni vei tabang eibolpi. Doctor Gimngar, ahi chu Jenima doctor pan jong, ahi na thum vei tabang eikou in Zoom, ipi ham, YouTube a upload bol a mi tamtah live telecast a bol, eibolpi. Ahile mi khat khat in lamka lam hon phone in bol, oi pu, mobile pe a, na hon in jasah in ati. Kithu ni chan gei YouTube a hi keiman Pathen thu kasei a, ken kong khat cha pon. Mi khat chun, inen houin, kei vang tulai Pathen thusei, YouTube a Pathen thusei ho hi, ama le ama popular deina kibol ho ahi tin, in lon hou thim in. Nahet lou ahile thi pen diu me. Ajeh chu kei le kei ki advertise kahi pon. Mihon kahet lou kah a upload na nabol. Kasei nom pen tah chu. Min Pathen thu sei thei lou, ahivang Pathen thusei ho, mi jah a sah nom, khangthah, khanglai, computer thim tamtah um e. Miho le themna, achihna, amanchah in kalai. Hijeh chun amaho jal in jong Pathen ka thangvah e. Chule kidan dan e mobile internet jong hi, chu mobile jong hi Pathen in ase ding a eipeh lou e. Tua mobile jeh a hi America ka che khoh ngai talou e. Asia gam ka chot khoh ngai talou e. Ka o in vannoi leiset a chot ahi ta, eimi chen jouse. Oi, Pu Khaikham thusei jong hi, vannoi pumpi eimite chenna jouse, sapte vang asei ngam poi, eimi kiti teng le, hemin Paite, hin Vaite, hin chu Kisimte, chong kiti ngai. Paite ho tua thah bia nasatah in kou nau jong hi YouTube a ngai va kou ne. Hichun nang kicholnga jong chun Pathen khu kicholnga lou e. Hijeh hin Pathen thusei hi ka thanom in, damna mana sei thei jong ahipon, chih mana mo suhtoh ta bol thei jong ahipon, Pathen thu hi akipe e. Ipi a Pathen in thu hi eipeh uva. Thina dinga eikipe u ahipon, hinna dinga eikipe u. Hijeh a Pathen thu ahung lhun teng le, mi ho iching thei tauvin. Eimite hi Pathen thu hi ineng le. Pathen thu hi, igam uva eimite hi Pathen in nahon eiochat lou e. Senapati lama kaloi ho, ahithei le Meitei pao in hin bol in. Eimi pao he ho chun Naga ho koma aletdoh u ahi. Naga a, utai Pathen thusei a kimangcha hi um talou ahi. Pastor a ding nai, ahivang a evangelist ti hiam, lhagao man kiti hi Naga ho lah a tamlou ahi. Eiho hi mi nao a eiochat u ahi, itam min in, Helamte ho, Khaithamte ho, tun jong khangthah, thah, thah Pathen in man tah tah hung kisei ahi. Hiche Pathen in eimite hi mouthpiece a eiman nau hi kidang kasa. Hijeh a vangpha kakisa e. Tujan hi ka insung mite le houbung member atamjo in eiti u ahi, thu sei chom e. Ken sei chom thei poi kati. Na. Nupa ti kihou na ho ahilou le. Thung thu chang thu sei ho bang suchom u te. Pathen thusei hi sei chom lou te. Akhoh jong la ngai nom lou ho chun atouna mun a toh hi po banga thi le va ngaisah te. Na. Ihet lou hi Pathen thu in du lou ding le, lhagao a dammo kai tai. Nungah khat chun gollhang thu kisei achim lou. Gollhang khat chun ni le thum kisuh le nungah thu ahin sei talou le gollhang hi talou. Akisuh lou khat um ahi. Hoilai a kisuh lou ahi ta. Tangkhat a sei dinga chu medical check up ngai ta. Na, Pathen mi khat chun Pathen thu ingai lou lai le chun, budu talou Christian hi ta. New Lamlen hi kahung let nai jin, kahung sei let nai jin. Ihung teng jong le, seithoi lut lai le atam akinei ta. Mi masa ho lai a khongbeng ho, lasa langa lamkai ho, lasa thim ho, ti tau te. La lim ho, khong khen thim ho tai, i houbung a um talou. Tua khangthah ho le mobile meh thim, PUBG kap thim. Na, phone a tu kisei pai te. Guitar thim, khangthah ho ma. Pai khangthah bei thim le, ana khangthah le, wa le, New Lamlen boi thim le. Thopao bei ta, another thopao ngai. Pao ti ne ho ya hung thu thim le, another pao ti ne ngai. U Thang hi hung lam ji New Lamlen a. Alam sisi chu lam lou ho, kiboi kit e. Na. Kei kalam thei lou hi kati ham ta ei o kiti mai bol. Alam thei ho kiboi pi kit e. Eiho hi kati boi na. Eimite hi negative behseh e. Oi pu chung thang in Thadou ho hi negative behseh kati ding chu. Negative ta. Nupa jong nai chai kijo na, na kiti ni koi pi ngai pa nai chai kijo. Ang kijo kit lou, ipi ti kilhon ta. Kijo jong le boi, kijo jong le boi. Nupa teni boi e ko, i vet dan boi. Yeah. Ei, sapte korte lai katam tha tin, IM a kapan te. South India ho ka chimi nupa kijona le, pasal hon ajinu khut atupa thi e. Nao jong hi pasal hon alen kou va chon a, hitia chu numei hoi sang khat a chi. Eiho la chu chung bol uva, chu pa pa ji mo jo poi tai poi. A ji nu na chai doi tai tai poi. Kei vang numei pasal kamsah poi. Apha ahi po po ahi. Bol e. Missionary natoh jong hi mi hon eidoh chu. Why you are so impressed doing mission? Missionary natoh ibol nang thanom, because it is good. Aphai kati. Amen. Tuni chan geiya missionary na katoh a, Pathen thu kasei hi, ibola kachim thei lou, pha ahi chu pha. Hello? Lam nei nasana khat hu ana leng ha le, kada nang kati. Sum ngailou ho chun, sum bandar khat ko lampi a um hen, na Pathen hou pura na sumil ding, Pathen ka vai cha, ka genthei lou sen dial kai kai, pa, kila halu. Thil mantam koima na dalha mai. Thil manlu chu koima na sumil thei. La, ahoi khat chu koima cha na vet nom lou, nom lou vai. Tua Christian ho, i hoi uva, i phat uva le, mi nei vet nom ding. Football kichem pa, hoi ta kichem le, mi vet nom e. Ai, va vet nom ni se Messi le Ronaldo ibola pao vang tile. Mo thi mai po na manin goal asut teng le, leng lou mai, chat chat. Kol khat chu playground na le la na. Goal khum thei ma ma lou. Cho khu ei ngol le ti le Johnson ma ai Johnson. Johnson pa hui nga lo pa ai. Sadar Hills lam di dia ko. Kai do lo ti. Ong na su ti. Christian hinkho a jong hi kimohset loi kium a, goal khum loi kium a hi. Mo hei hei loi kium a, chuteng le, mi a hei ngai ta hei loi um a, mi na bol ngai ta bol loi um. Leiset chunga apha pen tah ahi. Thilpha bol. Thangtinlun in pastor apan lai khat vei ahoulimna kangai, kavaihat. Nang nang kavaihat lou mai thei. Nakidong le, Thangtinlun phat lou na cha cha navaihat thei. Thangtinlun phat lou lai khat navaihat thei. Kei New Loveland a umdan kathep a kathep ahi. New Loveland a umdan kichep dan kathep ta, kei kum sot tah a hung kichep ta. Kachim bol jong kahe, kanol bol jong kahe, kakehsah kahin kahe mo mo. Na. Eiho hi, ipan si um su. Ken jong thu a kasei pan ta. Nga ineh teng le, aling pai ding hin aphe ne. Aling iti chu aphalou poi. Sa ineh teng agu pai ding. Ajeh chu agu chu napai a, mo gilou uicho na ngai. Na, uicho dinga tota hoi ti ni. Agu chu na ngai. Agu jong na neh sai ding, aphe na neh le uicho diu hi jam ta. Jong chu gel ngai chu. Na. Kasei nom pen tah chu, naphat nai le, tuni la kathusei phatah tah nabil a. Mi phalou nei le, aphalou cha cha naki memorize ding, nakipoh ding, nadam sunga nathipi ding. Danger tah. Hiai Pathen thu ngai jong mi kon khat thina nei le kon khat hinna nei. Chi, kati tai chin. Kakipat lou lai. Football kichem a warm up kati u kan. Tujan a hi chomcha sei ding, thingke sei ding kati. Bol vang kabol kha hi lai, tujan kan try bol e. Chomcha sei ding. Chomkim ati pa na. Chomcha sei ding kimke kasei bol e. Tuna i topic diu a kasei. Kei kathanom nei topic kal langa kathanom. Houna, houna dihtah ati. Leiset chunga mi jousen adei hi houna. Vaichat vang hi kijoh jong ka teng sang kijoh. Ha. Kahou nom e tiu sa ka mo te, mo se te. Kahou nom e. Bible isim uva ahile, Pathen toh Bible gel te. Kahou nom e tiu sa. Kei chapa nang ron na lai se. Kei kahou nom lou dan. Ha? Dop vang nadop lou jou a, i kisah lou na pen u, kihou nom e. Matthew bung 13 i vet lai le, Pathen lenggam a hou thei lou. Pathen a dinga hing thei lou ho hi ka vet lai Bible a mi hao lou ho ahi. Hao hi be jong le chu te ta. Na hao masanga jong, na hao nom a pan a boi nei ta ni. Aiva. Tua jong, houbung ho hi, kiten nau hi, hao ahi. Tukum na ho, houbung a balance ijat nom am? Chi chu thao lou ahi chu. 3 lakh, 4 lakh, 10 lakh, 20 lakh. Kiten nau ahi. Na ho, hao ahi. Ahinla Bible in hao kiti hi, iti asei em ti hi, khatvei beh study bol a pha. Haona dihtah. Sapten true riches. Haona dihtah ti hi Bible a um ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in. Amen. Pon khat in asei, solar ma ding toh po po le mi ho, ji attack abol e. Minister ho, mi len mi lal ho, attack kaha bol chu, ahi chu, ahao chu kalem hi a, ahao nau chu dihlou ahi chu. Adihlou jeh chu Pathen kathangvah thei lou ahi chu. U Thang in adam lai a, pi sia. I ve ho, ang lang hai hu lou la kati jai chu. Ipi a ma ta ma mi ti a, officer a, government sum ne lou he la, chate ba di gu pai a chu, alunggim ahi. Amen. Tulai jong, hati tan gel u te su te. Revelation chi ve nai le, nangma hao tah na kigel e hin, vaicha tah na hin. Hao tah kigel a, vaicha i sang a, vaicha tah kigel a, Pathen in mi ho a koi chu phalou kati. Hello? Luke bung 12 na ve u. Hilai a hin haongol pa thu le ma kisei na. Haongol pa. Jesun ngol asah pa ti ta. Jesun hiche pa hi ngol asah ahi. Hilai mi haongol khat thusim kisei na. Chuin mipi lah a kon chun mi khat in, Mihil, nei eikihoppi dingin ka u jah a seiyin ati. Hiche pa hi ipi a boi ham tile neilou a boi. Atah tah a chu, chate i vet teng le, khonunga dinga i lunggimpi nei. I chate i vet teng le, khonunga ipi hung soh dem ti hi minung hi pan kiboipi e. Ipi a, income la nei pon, sum la nei pon, service la nei pon, iti hin da ham. Kei jong ka nu le ka pan, alunggimna pen hi kei hi ka insunga, ami po pen kai. Su ke ve se. Su la na na su na pai ha. Ka hoi mo na jong ka hoi na ma po chi ka de lo ni lo na i sei ngai ta lo. Ka insunga jong hi third class jong ka mu jou lou ve. Akisim lou ve. Ama ken thil khat Pathen in mi mu lou khat eimusah in ahi. Pathen nei ho nei sanga, aneipa nei hi haosatna ahi ti hi Pathen in eina musah in ahi. Hallelujah. Hoiya kalah ham, Luke bung 5 chang 5 kalah. Neh le chah a ning lhingset a ji acha vah dinga kigo Peter chu. Jan khovah kei le nasia, bol thei chan abol a, nga khat um akimat lou ahi. Hallelujah. Hiche pa khu nga iten mat pan ham ati le, Jesu toh kimu phat na nga mat ahi. Ipi ham ti le, nga ho lai a nga mat lou ahi, Jesu avet phat na nga mat ahi, ahi chu, aneipa amat ahi. New Lamlen te tu ni ho mi te ya. Pathen nei ho, asanga a nei sanga, aneipa nei hi haosatna kipatna ahi. Pathen thangvah. Hallelujah. Tuna kasei nom pen chu, hiche pa hi ipi aboipi ham. Pakai amu a hi Pathen thangvah le kilom chu na. A u toh kihop ding chan gei mudoh ta hiche pa hi. Pakai Jesu chu a u le ama kikah thutena pansah a, hopsah a ti ati chu. Hom jong le lunglhai lou ding chu ka u langa tam jeh e tina lai. Ka lungsuh tua kasei. Chule Bible a um in ngaito kha me. Hiche chu comment kati ngai, comment kabol e. Ipi jeh a hibang thupi Pakai chu amu phat na, Pakai amu dan hi ti kasah lou jong a. Nei le gou, sum le pai, sana dangka boipi dinga Jesu hi ginmo dan. Ahile tuni kasei nom chu, Pathen in inei lou ve lou. Nei lou kadem poi sopite ho. In le lou kadem poi. Mi kon khat in kathusei a hethem lou chu, nei le gou sana dangka dem gun se ni. Ahile mi khat in chun, na jong gun ne lou ai. Ahi chu ama chun kathusei chu hetthei lou ai. Ahile nang jong hi, gari na che ding le bhara na pe lou a. Kihou ko ai kibol chu. Ahile Saikul a kache kit le, oi pu, kani lei dem dem hin ta, anchang na ne jong hi kani sunga kaso ai. Na ha sei ahile nang jong na ho de. Amen. Ken kani kadem poi kati. Ganja jong kadem poi, ju jong kadem poi, kadem hi ache khel pa kadem e. Ju khu mihem apan lou ahile, ju imacha bol talou chu ta, vet tho ta na kham bou bou le ta bol. Counseling kabol. Kani jong vet tho ta, ahoi ahoi, salim kila api ta ahoi a chu. Poppy. Ahoi ahoi chu. Najinu toh selfie nabol na man te, ahoi, ahoi, bol na. Ahile kani boi poi, aboi pan kani a suboi. Sum hi boi poi, sopite ho. Asum hi boi poi, amangpa boi jeh a, sum in amangpa suse e. Ecclesiastes bung 5 chang 1 na ahile, mipi noiya thil melse tah kamu mihem, anei le gou in, aneipa asuse e ti chu. Kangailut, sum in asuhset thei, ju in asuhset thei. Vannoi leiset thil in nasuhset thei ahile, Pathen in hiti chun nasem poi ti chu nakoi poi ti. Ken kasei pon Pakai eihil e. Amen. Mi kon khat chun, ipi ham, damtheina nei le Pathen vahchoina nei. O nei le Pathen vahchoina nei. Talent nei le Pathen loupina dinga man chu. Kon khat football ground a jong, Jesu seidohna nei. Ahi chu, Pathen peh lou, ka ilei khat jam lou. Nahinna jong Pathen peh e, nahailou jong Pathen apeh e. Tuna nahinna jouse khu, thilha nampi vang hung lou chu. Ole, TV chu ana che chu, thilha pu lamkai ana che. Hilou chu. Kani chu aho, hiche model hi, ta, thilha pu nahi lai, hiche model hi kijo, nati lou chu. Abonchai Pathen peh ahi chu. Ana kasei nom pen khat, ina Pathen peh ho chun, Pathen mi nahi le, ana suboi na kati chu. Kei Pathen koma katao chu, Pathen, khatvei kanin haosa in, nei Pathen mo, khatvei nin haosa ti. Kabol e tame kati chu. Hallelujah. Tang kahao lou ma he. Kaloi pa he chom to, geng sunga kabol e. Ta Pathen ei kalosah nom chu. Amen. Ti kha nabol nom nahi chu. Nachanga nadon sang in, nahintong pa katha to, ama nahinkho lung kei a, Pathen vahchoi ti chu. Ta chu na. Hichepa hi ho, nei ho, nati e hichepa hi. Amdan hi hichepa hi, sana dangka boipi, sum boipi, Pathen boipi lou mipa hi, ti chu kicheh ahi, hallelujah. Hiche mipa hi, John le, Jerusalem lama hung ngaito nate, New lam le na hung. Aphung min jong kahet kasei ngam lou. Na. Address jong kahet, cottage min jong kahet, sa kasei lou. Sei lou, lou teng lou, damsel a kikhen lou ti kahet. Amen. Jerusalem a um lou chu, Palestine a um lou chu. Hitia kasei pa hi ilah a um ahi chu. Amen. Judas Iscariot hin. Akama sei to pa le chun sum ching hi chu, le dang apostolic ven a jong aboi masapen hi sum ching pa bou. Houbung a jong aboi masapen u hi athai hoi chu. Finance secretary hi chu. Tuna houbung sunga, houbung sum tamtah inei ho hi, houbung lamkai ho ahi le chu. Pu Thangkah jong kati houbung sum hi nao a. Nen nang la. New Lamlen houbung sum hi, New Lamlen ho a. Lota project ho kache chu. Mocha kache le, mocha kaman che chu. Oja mocha, sing a chau pa mai chu, oja sulal tha ro. Chani chahum already, ana loisinse, achou already, oja sulal tha ro ati. Vang, mana vang ang already, paisa thona dong man ke. Kati kachia, first time ya kasi. Pakai in, toh ding lentah khat sena Pathen in. Jesun Pathen lang, Loktak project na ka sum chu galan, ka manchah nom a um e ati. Ka ti khan ma chu ya ka ya ra ati. Hallelujah. Committee to ngai lou, assembly to ngai lou. Ko ya ka ya no nang na pa ma do. Ken 10,000 khat ta ni. An po do ta tu, ko u neo sai ba. Ipi a chite chu sum an po do mai te le. Pakai in sum chi ngai poi, kei a poi ti he chu la. Hallelujah. Amen. Dimapur a nupi khat in, an hoi ka ta ini sa ha sa hoi ta ini se. Development Tribal Market a ka kimu ham dan chu ken ama he ta lou. Ka salam lou da ka la si. A cha ka ei tha kisi e chu. Ka ni khompi pa he ta kai phone in mo chu lal ka te sopi nu na ka si cha te. Ka dia ya sa ne ne mo chu. A cha ki na tam be si ta hoi lai pa sa. Kilom chu ha na gar jana ni la ma. A cha li ta ei tha ke chu. O, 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 o. Ichi nu chu na he na mo ya mi kimu tam be se ka le te kai ka ti. Hiche nu chu, ni lam le la hung a nang chun i hung pui ta lhase dan ti. Ibola lhase ham ti le, ama gel a chu kin a sa khat ka va, oi pu su la ka tha pi ti, a gel khel ja a lai na. Kin mi a sa ka ne lo. Bible ka kitu chana a sa ka ne lo. Pa su la la so. A sa ka ne, ho sa ka ne lo. Pa ho sa ba, ho a ngan si ho sa ka ne chu. Mi ho sa ka ne, Pathen ho sa ka ne. Pathen sa ka ne. Sa chu te ka chu kai ko ma. Ku kai chu ngai nam thu min a ti chu ken. Bol khel ka nei poi ngai dam ka thu. Ama lo na het khel le hin. Ka koma ngaidam athum. Pakai in asei pen, Sam 24 chang 1 pa het lou. Lei le van sunga thil dimset a kikoi, aboncha Pakai a ahi. Aboncha ti, khat ti. Nei na na koi jouse pa ja. Latrine, common room, aboncha ka ja ve. Aphai, Pathen a hilou, po, po, ne, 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 kha ai le. Hiche chun na hinkho suhset. Solar room li chang khat. Pathen in napeh lou khat na nei kha ngei ngei le, hiche chu na hinkho, the whole life spoil lou. Tongthu te centenary chu Liangpao phun thu asin, sentence khat kan kilah to ni. Aman ti chu, na in a lut in lang, Pathen peh lou na nei kha le, tuni tah in jep keh lang pai mang. Israel lente chu ana bol ngapcha ho chu, Pathen phatthei u, ana bol ngapcha ho chu, amilim u chun, alenggam u chu, nasatah a suhset e ti chu na. Ka kichin doh ahi. Ken kasei kati lou ti chu, mi a kona kasa ka ta chu bit pan se. Tunin Pathen natohna dinga lei le gou ngai. Pathen kin bolna dinga haosa jong ngai. Thip jong ngai, chih jong ngai hi. Chihna jong kadem poi, thipna jong kadem poi, haosana jong kadem poi, sum le pai jong kadem poi, sum. Ahivang, hiche pa hi, aboina hi, Pathen boipi louvin, Pathen thilpeh aboipi hi. Khat mistake khat ahi. Ihao vanga Pathen chunga lunghai lou. Tuni a kisei le, mi vai chunga koima lungna lou, mi haosa te chunga lungna. Hela, ithoh la lou, mi hao vai. Ale, inam sung suse hi politician ho. Ahivang i Pharisee la lou, chu politician a um le, chona, tona hoi hoi lou pi. Hela, iphat le dan le. Gamsung sung ho hi nupi hilou. Gamsung sung ho hi mi vaicha ho hilou. Tribal market a nupi toh ho hon gamsung nati ham, a insung jong asuboi jou lou. I gamsung, i namsung suboi ho hi, milen miral iti ho, mi haosa ho, sate pa ho influencer person ho. La, i sol sa hung ting le, church a hi thupi tah toh nai toh piu hu, kei le Jesu ka lungna. No, ne jao le, kei pe jao le. Pakai, kei le Jesu ka laina. A chu gu ho, ju don ho ve tai koi chu na. Government sung a la, la gu ho, gu toh na hoi ka tai ko. Thoi ka sei ya koi ta ni mu nong. Ahivang thutah kasei a mi nei mu da le, solar ka boi poi. Ati thang ba. Na jinu na kichat vet a, na kho ngam lou jeh a, abol jouse pha na sa jeh a, na insung boi. Na jipa na mo kichat a, atam na na me ho la, asei lou jeh a, amen, amen, amen. Mo ti ti jong chu, Pathen hou hi pu. No ti ngam ahi. Leadership training a chu ita sei, lamkai pan. Leader should be bold enough to say no when things went wrong. Na, thil hoi a chi khel teng le, leader pa chun, he should have boldness to say, he should have gut to say no. This is wrong. Ani poi ti sei ngam ngai ati. Amen. Hallelujah. Ani teng le, leader kiti chun, I should know that it is wrong. Hiche hi adih poi ti hi ken jong kakisei ngam ngai ati. Minu mipa te, ichate sese i oimo vang ngai. Ichate jong hi atamjo, minu mipan spoil kibol tam ngai. Ichate phat ipi tam pon, ikivoppi tam pon. Aloi ho ngai uvin, aloi toh kivop tam dia, aloi sese, aloi bol bol a bol ngai. Nu le pa chang jou talou, aloi ho chang jou ahi. Hiche hi devil hi, devil possess kiti hi kimang ahi. Eiho pao a chu, isei le vang, thilhan possess ti chu atumchah ti dan, amat tho ti dan. Thidang, alo tho ti dan ta, possess. Ichate, iji hi le koi jong le, Satan in eilo thei nau chu ipi jeh ham. No iti mang. Ale Jesu ni la counter iti kabol. Athusei ngam kasa jeh chu, itia sei. Ahivangin aman asa, mihem kon nangho chunga vaihom le neihoppi a eisem ham ti chu, nei le gou chu kei boipi, kei boipi nei chu. Hallelujah. Na, evangelist ho, pastor ho, ikin lou lou a, ikikumna tam ahi. Hello? Atu ka in hung thenso nati. Eiko lou na chu. Kei vang chu, Reverend kakai a, Pastor kakai vang a hi, in thenso a vang chu, alunglut lou hel chu. Akithenso ding le hoi ta, ati ta, kisa jong lou na. Hoi lang lang a chu koma sa ni lai. Na, Pastor ho jong hi, ya cha chu mo chu, maicham hung nga lou le kati chu. Ipi nam ti le, maicham tamtah kibui le, Pastor ata ho hi lunglut cheh ma kahi. Cheni ho, chenga ho kibui na ko Pastor ata ma ma yo. Paka. Lunglut lou chu. Hao masa. Ipi ko le hao le. Hao ti. La, 2000 no chu bandar khat koi tang, thao ta kima la mai. Kasei nom pen ta chu. Hilanga sum ham, hilanga pai ham, hilanga leiset thil ham khat chu, kalungthim chu, alah lou ahile chun Pathen in la hih lai ti nai chu. Thilsong pen la chun, no one could ever take your place. Ala sa. No one could ever take your place. Ka ngai nom chu na. Adan chu Pathen natong tah, Pathen houte chu i lungthim hi leiset in alah lou ding, min alah lou ding, i vet i ji jong alah lou ding. Amen. I jite jong nang sanga ngailut kanei tai ti ho hi, genthei, genthei ti sei thop thop ti. Nang sanga ka ngailut khat um ahi tai, lungmong se, nang hi second person ahi ti. La, ti lang family chu boi tho di chu. Koi ham, koi ham, ha? Koi ham? Ka ni ham ni nu sa ani. La. Aboi ho chu boi boi di chu na. Cha, Pakai Jesu kasei ne, akipah. Leiset chunga nupa kitoh ho hi, ajinun Jesu ngai a, ajipan Jesu ngai a, Jesu in mi akan doh chu. Super glue abol chu, hallelujah. Amen. Ati dama lo man. Wa, numei hon sum an boipi a, inchen ding an boipi a, inchen kisuh ding an boipi a na. Hilou ham, in jong thilsah a koi ding, thokang le slip chi ding an boipi a. Pasal ho dai chi le se. Kei vang na, in kisuh sanga, acheng ho kisuh ka lou. Ahi chu Pathen in a vet lou de. Rapture thing le, vana alah to ding hi, pengthah ho. Apengthah ho pachat. Dustbin a kila. Jesu ka tan ke. Jesu na sei chu. Leiset a kahung hi, ka purpose ken change bol pong ka. Amna chu, I'm not here for money. Na, Sum le pai a dinga hung kai poi. Dangka sima, sum le pai sima. Na. Solomon te boi a boi thei kai poi ti nai chu. La. New Lamlen hi masang lai a chu, ju le sa, dimset, ju le sa, drug ijat thai ma ko ne. Rickshaw driver ho New Lamlen ni ti le khat a kipui lut jou lou. Hichan gei a chu, ja nei ni chan. Ja ko. Ni chan, ni chan. Ahivang ken bang khat a kasei le, Pathen helou va gun to ho jong hi kapachat chu. Alal te ho hin lai, sei ka, ipi ta, seicha te ho hin lai, pasat te ho hin lai a chu, hiche a chu bang na loi, eu ngam lou. Tahi ho loi hi, ta che ho hi, vantil le jong adon lou, thilhan ho. Ni ko ngap chai hung talou, ei chu ngap chai hung talou, pang lou ni ne, ne diu cho chai diu a hung lou chu chi thei. Kham ta. I kha kha loi ka su te. Kei jong ka khul ve Jesu na puna. Jesu na te tan ve. Jesu na purpose ke. Ka sei nom pen Jesu hi leiset thil in attract abol poi Pathen thangvah. Matthew bung 4 a chu mol chunga kal to a, van le leiset loupina thil ho jouse vetsah ahi chu. Ka o ti ti mo ti chu. Ka koma bou khum in, i soi jouse nang ka pe de he, ti chu na. Pakai Jesu chu mi lungkhoh khat hi kit a, mol a pat an pe la. Ka khat a sei na. Nang chapa ka, noi si ti ka ta, an pe, football pe an pe la ti. Ahatna jong avetsah lou. Achihna jong avetsah lou, athuneina jong avetsah lou, ama vang ka sei nom pen chu athu alah lou. Kohima lama kon mi khat ka le, na min vang sei dan ka tin dol a ne ka lou chun, ne se sa na long in tin. Nupa khat a um in, a di nu ta ko a, ko a nop nop a sei, ama pa vang khat cha la. Jesu na i ta sa lou. Numei ho jong hi na. Mol a na jep sang i jap se ka masa lou. Khat cha chu la ta lou chun thi le thei lou. Nuhai ho le ka ni sa na. Ana na na chu na. Jep cha sut sang. Tong ni se ma mol khat ni ni. Ha? Ama serious ke, a BP kholam pe ke ta sang ta, temperature sang ta, ba na chu ke mo ta. Ka sei doh pen ta si si. Gimnei tah a lhep vangin gimnei lou tah a donbut nei. Amen. Ipi a donbut na, na thu ka la poi. Nangin i vetsah jouse hin i suboi dan a ngaito. Ima le poi. Hallelujah. Ei pi le, i soi u si kei a chu, yong san bi sa. Kei ne lo lam, ka nom na ya ka lam. I pi lam ta nang kibang lou, nang masanga kei ka nom sa ta. Nang lu si ti kei. Ha, ka in pe su di. Lu ha. Mi min te phung hoi le bol ta. 13 tian tu ko le. An te su di ta. Thu se ta. Ka sei nom se ta so. Dia ko in thupi ta gimnei ta a. Hichi vang ka vetsah ahile. Jesu boi te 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 te. Jesu masanga hung leng na loi jouse chu. Hicha chu boi. Even now, tu jeng a jong, vannoi leiset mi na boipi chu chu chu. Sum a, evangelist tamtah kipal. Missionary tamtah nei lou a, kilungset tah chu. U Jampui in, pastor ho kihol ka vetna, building sah ka, rapture hung vah pon diu, kona ve mo, kino hi. Mi chin chu lama. Study hoi ta bo. Mol. Miching ho hin Pathen amo hou lou ahi. Hoitah kei cha le, ahou ma lai le hoitah ahou. E ho chu min, khong a nga nai le kidang si, a nga nai le, i chai la kisa da ma. Chu a thu a lai bui pi bui. Leilon khu pia ei khu wa wai pi wa wa, him nai ta. A lhin dan, a lhin dan chu, ahivang a kei ka sei chu, tunia hi, na lhinna ve, a tah tah ham, a tah lou ham, a thu na boipi uva, a la na boipi uva, a thu la la na suhlim ham, emotional a na lhim ham ti, Kan test de chu, LOP khu kan pat chu. Kei khong bula ka pan ding. Muna chu la la ka kitoh chana, slow motion a revival bol ding. Cha ho la kan pat ta chu. LOP. A pastor ko he pui cha la pui ka thim lou te. Yan, na thim nau hi a ke. A fast a him na hi, a slow a na him thei lou vai le. Pathen chun la a ngai a hin, a slow a speed a boipi lou vai. Pathen chu a thucheng a boipi e. Pa na chu, kau keu bou la, a ta hi keu, keu a um lhagao a di lou hi tan ke. Khat pa hung ding to chu. Oi, pu ka him lai ta o chu. Lhagao ka hung chen chu. Ba ngai ka kal bi ma sa ka ko. Ipi lhagao ngai ka. Ko he la ba nga kal bi. Dong lhagao bi. Revival, a le o si chu Pathen kipa nai sa. A thu um ngai chu. Amen. A thu um ngai. Missionary na ka toh a thu um ngai. I tao jong le a thu nei taosah ngai. Amen. I dan ona, Adam in ipi a boipi a thi a, thu ahi thu. Ne, na thi lou de ti pa chu, an accept le i thi u ahi. Amen. Ale, ne, Second Adam Jesu chu ne, ata ne lou ahi, hallelujah. Jesu chu i hinpi u ahi, Pathen thangvah. Ahu ti thu i lou. Thu ahi. Ta kum sumai tina lou ahi, thu ahi. I kilungdam nang thu ahi. Nunga, kisem hai lou thim nang chu, na kisem na chu, na kilom ne ahi jai. Nui ni lung ke. A thu na poi chu na. Na lim lim to, na color to, na kuchu to, na kivon na to, ati su ni lung ke dam mo ji ne ma. Thu na thu ahi, amen. Ke tu kum kum thai ke commitment na ka me. Mi koma, mi lungna na thei sei lou ding ti pa hi. Tu koma ding a commitment khat ka nei. Ka jo dei ngai ta ka kiti ka hin kilou khat nan ti Pakai ja. Ka lungsom hi kum 3 ahi dei ka ngah. Ka tahsan lou hi achom dong kum 3 ka ngah. Pathen thu ka sei hi na, thu kisei a lungna dei ka kiti. Sot ten pa la ka nei lou ta. Ama ni chu iti pastor nei a koma lungsom hong ke achom pa hai ka ti. Ni wa lung ding ka dei ke lungsom ha. Hijongle Pathen koma ka tao chu Pathen. Ka thil nei hin kei suboi e. Tunin ka pai tai ka ta. Mitlong koma Pathen koma ka lhang to. Tua hi lunghan nei ja hong lou le. Ka lungthim atoh kha tai. Ano dan chu. Leiset chunga lunghang lou a um kha la nung um ka ti. Lunghang tah in na pot to le lampi a na mu jouse chunga khu lunghang. Ba, ba la nang dai chun ne. Ka lunghang na i cha dong ta dong na. Cha ba lu. I so ya lu lo. Okay. Hiche pa na bol khin ya. Jesu na hilai chu. Amen. Leiset a na um hi, suna dangka ni chen ponsil, among thei boipi dinga, Pathen in na pensah na jo lai poi ti lai chu. Hallelujah. Amen. Nangma dinga, hao dinga, na jo lai poi ti. Anoi lang kan sei ti le nan het te ka chu sei. Step by step a ka. Pathen in na jo lou nom e. Mi tamtah hi leiset a hi thil, vannoi leiset thil loupina ho, vannoi leiset loupina ho, boipi dinga hi, pimna na kinei. Pi a chu chate ka jong le kha thil lou vai le, i houna ho man thei lou. Mi thei ka ta, mi thei ka ta, mi thei hi. Ka mi lhu mo. Tia ka kum 10 hing di le, na thusei chu a vui lhu nai le, kum 10 hing di chu kum 5 ka an sa pa na tha di. Amen. Pau Tinlin bang hi, lekha sim, thase chu lekha sim ho jouse gaosap chu ma. Lekha writer ho ho gaosap chu. Hiche kol jong ko mon office a kimang nai sa hi ti ta, asa ta ta, asu. Lekha sim ho lo. Kidang. Lekha sim se se kibah nai poi ti chu ma. Akho jong le cement kabol a, jugali kabol a, mi hou tho ati chu. Kei sa ma bri hoi do dan. Kei chu lekha sim se se ka ma ma tamtah amu man. Apha la ngai se ai. Tang hi ka chunga lungkham kham vang ahi, ka upa na va ponte ken kan va ding hen kile. Ahai, mo na jouse kicha hi na. Ken kan va na. Eiho hin, i chate, i gel banga a chi lou a, i lung na jeng ahi chu. Na het diu hi, hinkho a, a author kiti, a writer, history writer eiho hi pouve, sunga pa hi. Nang hinkho sese chu hinkho ahipon, another life, hinkho a chom beh Pathen in, na chate a kona story chom khat ahin sem kit ding. Satan, our God is story maker, ti chu, ati, ati. Mary koma khu, imacha helou chu vannoi leiset a hol in chu bok se. Ahile lekha helou vanga, chu sap pao tho thei lou vanga, international a chu ivet ahile, Mary Kom khat a min thang um lou. Ahile, Mary Kom chu mi jouse nom ve la, ahile na neo niu lam nen ngai jouse boxing ball, khen khen lu dang le chu icha chu khen le le tao. I sei nom pen ta chu purpose. Pathen in ipi dinga vannoi a eikoi ham? Eiho hi imo um ding ahipoi, eikoi pa in eikoi lona hi sulit ding chu Jesu in answer ape ahi. Sum hop chu kahom thei nai, sum chu kahop thei ahi, nangni ucha kikah thu katan thei ahi. I am not for that. Hiche ding chu kahipoi ti chu ahet chu Pathen thangvah. Hallelujah. Hia chu thu tan ding ilou lai chu. Thu itan diu le vantil ho thu jong itan diu na chu ahivanga, not now, thu hi. Mi chu thu tan lou tin koima tan lou. Na chate lam a mi mo pen thu jong tan. Ka pa thusei hi koi nung le kei tunia pulpit a ding hi ve. Ka pa na sei chu, nanga dinga aphabep seu chu, bong nung jui in lang, loi ka ten kichim. Pathen ka thangvah chu tuna loi ka chim lou. Bong ka chim lou. Pathen kelngoi chim dinga, Pathen in ei le got a pai tuni chan gei ka chipi. North East Regional Secretary dinga jong nominee masapen. Apel vala recommendation ken ka sei chu. IEM in nei diu chu ka kipah e. Nangho tahsan ka chan ka kipah e. Tua State Secretary ka pu lou hi, adih tah ka pu lou hi. Apu ding ngam lou jeh a ka pu. Adih tah Pathen in eikou me, evangelist kahi chu kei. Ka khel nom lou. Ka thi, ka laicha kon chana, tha ka nei a, ka koma ho jong, na pengthah tah ti dinga, kipu kahi chu. Kei ka boi talou. Hiche chu sopite ho tuni, leiset a ihung lou nau hi, sana dangka ji eipoi kati. Amen. Ijam tah na ngaichat lou pon e. Ichate ijam tia service amu lou jongle, final eipoi. Chungleng vacha vahpa Pathen chun, nacha vah thotho ding. Eivah ding nai le, kilung la lai, kilung kham ahi. Eiho hi Pathen sanga kikoi sang e. Pakai, kei na kei ti le, dan ipi ti bol mo ni dan sa pa. Kei na kei ti le, ta, ka BP la kisung le. Ko ka la ka la ki le, sugar ho, ipi pi ho si. Ka chate ka semdoh nai hi pen, O Pakai. Pathen a nuisat ding dan ahi. Pathen sese poi nupi ho taona ka ngai le, ka tao jong ji talou. Ka ngai ve a nupi ho. Nepal gam a ling kiho a tao chu kipa thu ase chu kim. Pakai, KBC Church building jong chu ling kiho ne. Kre na chin kru kru la kisai kan. Hei, na chin chin. Ling hi ti kiho vangin Pakai, kiho hovin vang asu ka pui. Hallelujah, Pathen thangvah. Pai, tua ko bu kisa bang su, ei, Pathen. Kim nei na. Ala Nepal gam a mi 3000 dia na thi Pakai. Hei, Manipur a Christian ho vang, ei doh kha lou na min ka thangvah e. Am dan chu, Nepal ho, la thi ho la ko, ei, ko ka thi ko lo ko. Ile ko ai. Hichu chu ipi ham tile self focus prayer hichu. Einin, einin se, ei sese kimu, midang hesoh chan theina mu talou hichu. Christian hi mama, mitcho Christian. Hallelujah. Pathen thangvah un. Anoi lam chu ga ve le ve. Hiche a hi, i hin lona u hi, hoitah keicha na het lou va le Pathen in haosa na dihtah ti lou. Chuin ama na ja uva, thulem khat asin, mihao khat gamsunga neh aphut behseh jengin le ta. Akhut behseh jeng in, vaichat sanga danger chu hausatna ahi. Kan hin jui vo, vaichat sanga, vaichat sanga, hausat hi, hausat hi, danger jo ahi. Danger jo ahi. Imu mo hela. Imu mo hela. Mit phalou douna. Mit phalou douna. Ka hausat lou ka pu nen hi. Ka hausat lou. Tunia panin. Tunia panin. Beng nga in kinga in. Pathen thaman na. Tuha. Hiai thi phat na thi lou, aphat na sang lou a thi u, BP stroke kito, heart attack kito, hi, gel lou lou te gel ta thi. Thi ta si. Normal ta relax ni a, sap te na si lou, ta na ko ba thi na dam ko hi chu. Thi chu thi na hi dam, a thi ti ma kipe ni a. Jong la phat na sang lou a thi ho hi, a gel khel ti. Ela. Tani lam le na kikhai di ho, tu chunga ka tupa ka kikhai di ho, ka ke nai le, a gel khel lou. Nu le pa tu kihou khel mana, khao khat kikhai, ka kitha e ti e, a thi jong le ko nei ka ti chu, vo sa sa na mo le. Ela. Ei se chunga hi, ei le ei jong discount kibol. Hiai Bible in amasa ten ama gam le chonphatna hol masa. Hicheng se ti bu leiset thil chu. Hallelujah. Hicheng se chu Pathen in nape ponge ti lou ti chu. Amasa ten kei toh kitoh hite ti chu. Kei toh kihou thei hite ti chu. Pakai sot i sot lou pi chu. Eima kisong tai pao va na hi. Kisong ta pao se se mi ngol chu. Ata tai ti ta na. Na. Ale ni, la ko la ko max ka bol, la ko be ho, ko leiset nei nalai, o e pu, leiset nei nalai, leiset nei la ka tom lou e. Ipi a ka sem le, concept ti chu. Max, max sanga Jesu ka suan to ai. Hallelujah. Sanitize sanga Pathen thisan ka suan to. Na, sanitize in natna ven jou a, mask in natna ven jou a le. Hiche chu mihem sem ahin, Pathen sem mihem hon asem ahi. Pathen semsa mihem hon ban, ijat ham khat safety, i kivenna ding abol doh thei le, why not my God? Ka Pathen in eiven jou da le. Tu chunga chu khat kai mo chu nen pi ni ho kisan na COVID na in gin mo. Kin kai pui ka ti jong le, i mo ti. Ati boy, ai ta na chu bon cha mai ho ki test ngai lou, ki bon cha hi ta chu. Ma nu, ma ki bol la ni. Tu cha ma ki bol, ki bol. Ma si ki bol, ki bol na ti. Ma ti pa ki sai ta bo cha. Sai. Kula na ma ta tu ta. Ni hai ko ki ta. Kaboncha uva chu diagnostic center a COVID kai su ke. Lakin kai pui, kai pui ka ke. Kai lou si ka man si sa de ke. Kai lou sa Pathen na wan. Tin kai a chu lou ka ni ki la. Chepat ta ka ngaichat vang chu, haitheina vang mihem hina ka ngaichat chu oxygen support khat na. Hai chu nop to. Ahivanga chu, akichat dan in sei kipi ho. Ura na hi ka, na kichat, na kichat. Kichat chu hilou. I thi jongle, van chu i lai ta. One step bou chu, van chu gam na ta. Ahivanga chu ka kai mo ni last day ni avang chu, Chingmeilong Hospital, Chingmeilong mithi kivuina bu na. Ka ha mu tho chu lang. Ka lung na, mu chu lang ka ni. Ka lung ha, ka lung ha, oh, thi ho, ya ni mu sa, ka Pathen na ko lung nai sai ko. Ai, ka si ni ko chu la Pathen na ma. Ka si no pen ta chu. Vannoi leiset thil ho hi, kisulu sa ko. Amen. Pathen in chiboipi ding ahi, eisol lou. Hallelujah. Mi ho khat thu asei chu. Ama alungthim in, khat kan gel ta. Aboi hi su hilou, nalungthim in. Nupi hilou ta chu, achi, lam le na chai jong ko, sermon tam ta chai chu. Ama lama kilou ye. Sung langa khu, suai su. Ha? Kei leiset a boi, boi, a boi hi, ka lungsung e kati. Ela? Mi muda jong lungsung. Mi thei thim jong lungsung. Mi ngaidam thei jong lungsung. Mi thina ding plan jong lungsung. Pathen a polam a ve lou, sung lama ve he kati sa. Pathen in lungsung ve pa. Jeremiah 17 verse 9 chu nai le, deceitful above all things. Thil jouse chung vuma jou lhatna dimset chu lungthim ahi. Tao hi le ipi ham tila, themkhat na khut bou le Covid a na kigin mo kai. Ni na het lou chu nang na kihet. Na na themkhat na sa na ta. Chu chu. Na lungthim chu boi masa. Amen. Sum a la san jong le, in chen na themkhat a hung thik jong le, na lungthim boi masa chu. Dihna kasei hi. Ha? Hiche pa nasei hi, alungthim a gel. Alungthim gel, agel pa dihlou a chu, an toh doh dihlou a chu. Ipi asei ama. Neh le chah pu jeng jeng chu. Ani chu, kata, neh le chah, ahung ngen teng hi boi chu. Peter hi Pakai sun hoitah a Pentecost nia, aman ouna ji umlou chu, Peter a qualification sang a chu. Nga amat doh jou lou, a success jou lou, nga tamtah, a anga kilui, nga boipi pa, nga ngailu pa hi, nga lung kikhel lou, alung kikhel ahi. New Lamlen ho tuni, ilim a kikhel thei lou, imai su kikhel thei lou, ilung a kikhel teng le, hichu chu Pathen a ding change of mind. Lung kikhel hi Pathen a ding ke. Eto, nga a dinga thina ma jang tu a pang pa hin, anga mat se lu si ata. New Lamlen ho le, Pakai, i nga ho hi, i lo ta. Nga hi, i lo di, yang Pakai. I so masa na, jinglang tiu le, ka hung a phalam. Ka jinun nga, nga na nga nga din, bat ma ma, mo pul sa nga, mo pul sa nga, Pakai nang ila ka hi chi ni ni. Ka loi nu, i mat kha bo me ka tha bo. Ka loi nu mo mo sa de hi. Ama ko ma information ki pi lo le, nu ka hung ji ka ya ne, asal mo la de koi ki. Hiche pa hi ve ta. Hallelujah. Alungthim change ta ta, hallelujah. Nga a kona kihei mama, nga sempa, nga neipa langa, alungthim api chu Pathen thangvah. Hiche i houbung sung le insung a asoh teng le insung boi talou. I lungthim boi, insung boi lou, i lungthim boi. Na gel dan boi. Nupi hon mi siang, na chate na ve na, ka gel dan kitoh poi, na ti. Ka gel mong mong na hi poi. Alama chu nan dong ipi na gel dan ti ipi na sei ti. Sei ti na hi. Yo, pau tin len hi, sei ti he. Mong mong chu ke su la sa na sa na sa. Anu tong kini la, anu minute 5 hong pang lou lou. Ian lo ta, an he tu chat. Nang min ma ne, thim lou le kei, dan tu ma pin ki te. Chai ki la ba. Alo si ka. Ka kinet na ka nu, sama hi Pathen an he na, Pathen a kipi na lang sung. Kei sa na sa de ka. U kiho sa na sa. Api anu kei jong chat thei ha. Kei ma na sa loi ka kikoi ta, pau nu masanga, pau tin bin masanga, sei ti ka he. E pa, i kipah lou chu, o, kei ka kum lhom chu, nang na kum tam chu, o pa, ti ka sei ti ka he. Ya chu, hitin bol nge ti chu. Ka sei ma ka chu, na kikotna pa hi ahi. Aphalou. Amen. Lam. Nangma kikotna pa a, na lungmo, nangma kikotna pa, na lunglhai, nangma kikotna banga, thil asoh lou teng le, iti ham, na ti sa na, Pathen na question. Pathen na question chu dihlou e, na kikotna dihlou e. Hallelujah. 2021, ipi bol na kibol uve, na success thei ngai. Ipi bol na kibol uve. Ipi bol Pathen ko. Houbung mite ka question e, houbung lamkai ho, ipi bol na kibol uve. Amen. Ala houbung sung ho hi, ni, ani, sai di ti ta. Am dan tu ka ti e. Sola jong, akikhel hi lai na ti mai thei u chu na. Yola. Yo, the Christmas man le, ipi sa ni lo. I. Uicha hoi jen da, ti da, si da, si. Go sa uicha hoi jen da, so ipi ni lo. Icha mo pa ni ma hi. Live to eat hi chu. Ewa, so ne, live to eat jong hilou. Eat to live jong hilou. Eiho chu le Bible in eihil chu, live for God. Pathen a ding hin ti chu. Amen. Ichi pai pi mo ham, changpang philhang katin chu. Ai, dan niu lam le na kati tu dan. Chuna ma, na lungthim in, kalou soh chengse kakoi khom a, nading mun la aum poi, i kalou ding em ati. O Pakai, i nalou ding ham ati lou chu, i ka ati chu kalou ding ham. Chuna ma, hitin bol inge, ati pang lou lai. Kachangsal chengse philhang ding, asanga lenjo, ati chu khol be be ding, lah be be ding, sa pang lou mong be le chu pe. Pang lou, pang lou, pang lou, pang lou. Chule, kalou soh jouse le, kathil jouse, chua chun koi khom inge. Ibola koi khom ham, koi khom chu Jesu le te kabol helou chu sa le. Changpang akhet le jong adem helou chu. Amen. Aboi chun Satan kati. Ibola chang hijat chu khol ham ati le, vele chun a focus chu nopsahpi ding ti chu. Pleasure. New lam le, Imphal khopi jut ho kavet le, next generation a hin khangthah hon bol ding helou chu mobile seh seh bol ding ta. Tua hi anu le sa tong te ho lo, anu jong en ho ta na mobile. Me jong ko cho, ko cho le pa ma ko cho ha na. Mobile lu bu ta ni. Mobile, mobile. Ken kum 10 lou ti le chapa hung peng le tha jong kikhel tan te kati. Hung peng ti le, mobile, mobile, mobile ti le. Ka hin ko. Nupa kihou ngam talou, mobile te kihou ta. Pasal a pasal a mobile be ta. Kon khat te diu a, aji nupi talou, aji toh phat cha lum talou, mobile lam ko ka pasal tamtah ta be chu. Vet di tam ba. Vet di tam ba. Ka jouse le ta mobile a chu. I vet na le pasal tamtah mobile crazy kiu mai chu. Facebook crazy, WhatsApp crazy mai chu. Ahinai keiho ka mang uvin internet. Ahinai keiho apps ijat ham ka download ka bol in officially. Zoom kiti ho. Lou thei lou va Zoom conference. Chu chu Zoom a kihou ta chu. Pathen ka thangvah mobile sim. Oi pu hao ka nge mobile sim pa ni pu la hung doh le. Bong jal khana ka tho le. Iti kijen ta. Ijing toh kigam thei mong mong le. Nao, ngaito mong mong tan. Ijing toh kigam thei lou a ei koi ho. Ijing mobile sim pa hi lim ti muna. Khat bei le o. Ati si. Ba ba chu. Ba ba chu jing toh. Khat bei lo hai pa ka kimang a chu. Ba lo chana kihou hon chu. Ajing important a pi dan chu. Boinu. Boinu. Ati jing toh ke ta ko chu. Ko hon na chu ka ti ta. Kingai hon na chu ka ti ahi. Nga go la a kimu ti ho ma kihou thei. Ka hi la le, Haothang chu Pathen ka thangvah. Aji ai mo mo asa ngai chu. Mobile chu achate toh kimutona, aji toh kihouna ni. Tua hi kina ai chu. Mobile ka share ke chu. Chu le soi chu. Mobile ka kina. Mobile ka ga ti na chu, ka sei to na hi pu e ma hin, i suboi chu chu. Hilang ka tin. Ale chang ko na chang a khol chu ipi ham. Ata ta ngai ta se danger na chu. Ni ta se. Ka lhagao ja, lhagao nangma dinga, kum sot tah a dinga, thil tamtah ka khol ahi. A lhagao le ama kimu chu. Nanga dinga thil hijat in ka khol ahi. Neta leiset chunga mi va, mi hao a hao, mi kipah lou ho hi. Ama dinga, a hao a hao. Mi a dinga hao lou, Pathen a dinga hao lou kitam. Ai. Hello ha. Ei mite ka dat lou dan hi lamkai veng ka che, new lam leng ka che na jong. Khatvei veng Pastor Solal na ministry ka jao nom. Bangalore na che le na flight ticket na kap. Sei jong ka sei chu, ahivang na ngai tho la ka chan ko. Wonderful. Direct a ka sei chu. Jamo thu hilou na. Nangho thil ka thum hilou chu. Pathen in na koisa, na bol theina ken ka nei lou. Kei chun sum ka nei lou chu, Pathen thu ka nei chu. Ana hin sum na nei chu. Hitia na chong kikop teng le, Pathen na toh toh di chu. Hilou ha. Dih nam kasei. Kei a ding kati lou chu. Paul in asei chu la, nangho dinga atong ding, apung ding chu kangaito e ti chu. Ngam sunga kasei. Kapenpi kasopi ho. Ka insunga abol thei ho, ka insunga a incheng jep ho, kasei chu kei kapenpi, ka palen chate, amilaipa chate ho kasei chu. Tuni chan kei response kamu chu kidang kasa chu. Avana lon respond abol chu. Avang phai ta chu. In noi chohpeh na. Hello, am. Kar masapen kachoh na pang mu chu. Ipi siam, nang kapeh nei pon, Pakai in peh ahi, Pakai a ding amanchah e. Pathen thangvah. Chu hetthem kiti chu na. Hiche pa akhol hi, lunghang ahi chu. Pathen in eipeh ho hi, nang dinga napeh ahipoi, aneilou ho, angaijo le napeh chu, America ten hiche chabi chu ahetthem uva tunia, America hi avel vel a Pathen phattheibohna chang. Mitheng ho, mi kiti ho. Alapa sang apepa bochat ding ti chu. Hallelujah. Amen. Ijat nei jongle chun, Pathen napeh lou a nasum chu invest talou, chat talou, dead money ahi chu, sum thi ahi chu. Amen. Hichu neo lang leng ho, tunia houbung mite ho member ho, challenge kanei chu. Hiche pa hi Pathen in ngol asah. Ipi a ngol asah ham tile, selfish chu. Ama dinga akikhol chu, chu kabol kit e. Mihem hi ei dinga ihin a, ei ding sese ngaito mi ding igel ta ahile, mi toh kikipu. फिजा, खुदा के लिए तुम याले को ढूंढो, नहीं तो मैं मर जाऊंगा। मेरी वो कॉल उठाती नहीं है। तुम उसको कॉल करो और उससे कहो कि वो अपने घर वापस आ। Pang, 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 pang. Oi, kasakit. Na. Nupi khat na kasei ahile, ka compound sung, ka pa taren ka thu thu ahi. Sipai hi chu. La, mi ding ya. Ka dang de ko mai ta kasei. Ama phalou, ama boi ko de, ko chat ko, ko la ko ai. Na. Al bo man pa, pa to nan pa, a cha ba la, ai, nan chu keiho kitchen to kito. A kitchen ning dan chu. Perfume ho ho nai lo. Kan ko te la, ichi chu ama su de nai ko ho kisu di masa de. A sa ne i thip da. Bong sa ne i thip da. Ai e na i thip lou nai. Ka kichim. Ajo jo na chu keiho ka kisu di jiu ba. Huyen mun jong le, keiho kitchen langa hung nung talou. Pathen in thil abol hoi kidang chu. Keiho langa hui nung nom nom talou. Atam chu ahu kuti langa nung en tin, anam nam kija khat. Oi, kan a pui Pathen in atha si mang. Na. Ai le hi pa hi, ni kita ta chu na. Pa hi, ai langa chi jong le, mi hen ko jong le, pa. Bong ama lai, bong ama in thap si. Nam nisi a kina jong le, liter khat cha kithap chu, kitona lai chu. Ka le, hung nam chap go hiya na. Kipha lam ni behseh lou, ai ma, bong noi chu, ka don lou chu, in thap ji chu. Thil khat ka mu chu. Sum sese poi. Mi lunglhaina dia, ihin thei phot phot na le, gal gal tel poi. Amen. Mi gilou chu, mi gilou na nang sei sei a chu, nang insung progress hi le, ima sang lou. Ila. Hiche pa hi bol khel chu kan. Ama dinga akikhol ahi. Sorry. Omu sum e lang, na sum e lang, na ina na nei na go. Nanga ding sese na nei kha lou va. Mi jong boi ding nang na boi. Pathen a dia na nei lou va. Hi vang vang. Ya he. Ka loinu hi apat na ta kha he. Koima laka mi ei ni ta ding. Apa kikhohsah. Gari nei khat chun lampi a gari nei khat na chia le, gari a kham a, hung tou tou, hung jao tou. Na, sorry, ki mora, hi kha, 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 kha. Na, la, hoi, mi jao thei lou chu. La, mi kihop thei lou chu. Ya, hi Pakai Jesu, Pathen mit vena mi hao chu tham le. Na lungthim a mi jouse hom a, hinkho na man thei ahile, na hinkho na man thei lou. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in thipbeh a phalou pi. Pakai Jesu in ite donbut ahi, Pathen in ama jah ahi. Hiche hi ipi asei em tile, soldun lang, nen lang, ka tase ho ta kitu dan hi, chan lang, nomsa te nom in ti chu. Umen dam lai asei chu, TV jong tou mun in kive jou tapoi ti chu. Ning lam men ho, thasih dan, TV jong tou mun a kive jou ta. Sofa jong thu thing jou talou, ning lam men a ding a. Pillow khat hung ngai ti, pillow jong kata ai le, aginu asen a le, ane pa chu kata. Nopsahna hi dei da chu. La. Ahivanga, nopsahna chu Pathen in athe dai poi sopi teho. Ahivanga nopsahna hi athupi pen a nagel kha ahile, nahin thi lai tai ti kasei nom. Hallelujah. Mahatma Gandhi in Jesu a la alo chu India freedom muna dinga fasting, simple living, chapel jong kibu louva, Pakai Jesu banga hinkho mang chu. Mahatma Gandhi tabang a leiset chunga popular koi um ding. Ei, ma chu koima chan helou chu. Mahatma Gandhi chu generation, generation ahet ta chu, Jesu tabang hita chu langkhat a chu popular na. Historian in Gandhian thought ati chu, Gandhi lunggel ati chu. Ati ta, Gandhi popular na hi, Gandhian thought hilouva, the thought of Jesus hi chu, Jesu Christa lunggel chu Gandhi in a popular pi chu. Tuni chun, ahung kihom jouse hi, tukum thah hi. Pakai mina kati mun a nom pen chu kasei dei ta. Pakai mina kati mun a chu nanga ding hi hi. Ihin lou hi, isempa Pathen a ding ahi. Hallelujah. Nahaona chu mi jousen nakipapi thei dingin hao. Hallelujah. Nachihna jong chu mi tamtah in dingdohpi hen kati. Solam miching ho chu achihnauvin Jesu koma ahin puilut chu. Chihna phatna chu na. Eimite ichihnauvin Pathen idalhahsah. Ichihnauvin Pathen a kona eipuina. Eimite. Hiche chu dihlou ahi. Ihaonauvin houin kailouva eikoi chu. Inopsahnauvin houin pung ingaimo. Ahile, vele chu solam miching ho hi, ahaonau, ahao a kilang e ti chu, sana bek mo mo lan chu, chu ni hao ahi tina ahi chu. Hiche ho hi, hao jong hao na, ching jong ching, ahaonau le, achihnau le, Jesu koma puilut chu gel tau. Pathen in haona den poi, nopsah den poi tina ahi chu. Ahinla, Pathen a dinga hao. Hiche chu hao dihtah ahi. Hallelujah. Hijeh chun New Lamlen ho, tunin kingaito. Boncha ho, mipi ho, Christa a thisan jal a kasopi teho. Pathen a dinga hing hi. Paul in, songkul a um a chu, ijat genthei le thoh, thi a cha ajepna chu, simna vang Pathen a toh talou ti chu. Ama ajepna, abolgimna asim lou. Pakai Jesu kijepna joh asim ahi. Aman ijat miching ho dinga apeh boi pon. How much God gives, Pathen in ijat apeh em ti aboipi. Hallelujah. Pathen thangvah. Ken tia kagel chu, mihao tamtah a damona nei chu, kei damona neilou tunia, test kibol a, Babina Clinic kadammo sunga, aginmo jouse heart, echo, ECG, aboncha ka test abol a, aboncha normal chu Pathen thangvah. Lang lungdong, lungdong ahi chu. Hibanga dammo ta na BP jong chu normal ne. Normal lou dinga ginmo, normal sel hi chu. Ami a kisal a lum ahi chu, Pathen abol hi chu. Kagel sanga chu, Pathen in eipeh pa ho chu, normal, Pathen thangvah. Ahile mo normal hilou ahi chu. Hallelujah. Mo normal ahipoi, i normal le chu, solar a dinga kahin ta. Kahi kacha dinga kahin. Kahinsah teng ama dinga kahin. Na, kagam jong khu, kachoh jou, feet 5 mang ahi chu kagam. According to patta chu feet 5 mang chu. Fight kabol kajo ding chu, hichu patta kanei. Land map kanei chu. Ahivanga, ka in tomte joh kaboipi ding ahi, ka patta kaboipi ding poi ti chu, mi nei hilou chu Pakai nei hil ahi. Hijeh a, imacha kahilou kachenna gel ho kon. Aja, eijao chu Pathen thangvah. Avai a vaipen kahi chu, mihao lah a kachen lou chu. Avaipen kahi chu, ahivanga mi jana kachan chu. Ahi chu, Pathen in Samuel koma chu, neija bol in ken jong kaja ding ahi. Pathen thangvah hen na. Hijeh chun Jesu hitia asei ahi, achaina chun. Pathen dinga haolouva, ama dinga sum kikhol chu, chutabang chu ahi ti chu. Ahiva sei chu, Pathen in alhagao alengkou chu jan khat kah. Ahile kasei nom pen tah chu, changpang a thil tamtah akhol a aneh man am kati chu. Adon man a. Adon man lou chu. Proverb isim le chu. Proverb 10:22 isim a le. English a, hiche eimi ho vang adih behseh. English a chu, "The blessing of the Lord brings wealth," ati chu. Pathen phattheibohna hi sana dangka ahung pe ti chu. Brings wealth. Sana dangka ahung pe. Ahile achaina sentence a, "He does not add trouble to it," ati chu. Pathen in haona nanpeh teng le, hesoh gentheina aum poi. Hallelujah. Ihao vang min imuda ding poi. Ibol thei vang in min eimuda poi. Idinga pang ding, ilungset ding, ingailut, hesoh genthei nia, i-op ding, ibel ding, ilungset ding Pathen in. Pathen thangvah. January chun thaichom ding operation tamtah kibol lou le, anao tu hi danger tai ti jeh chun operation thum kanei man poi. Ahivang in kasei in, chule Pathen in itunga kitah a, idamna pe tia, hin kibol nei ta. Nising pa le lou a kibol nei ta. Kati kache lou chu. Operation kabol chai lou na chu, kasumang sa ma, kamu pan tam chu. Ahi chu nan chun mi jouse operation bol in sol in kit lou. Kabol ta, bol bol lou. La, kasei nom pen ta chu, kache lou na, lunggim na chu kan doctor si atam in private hospital ahi, Covid vang kipan lou. Kaga sei nom chu Pathen in koima sa bat anei poi, Pathen thangvah. Ka lhagao neo chan la lungsa ta nung masa lou. Ajan jan. Ajan jan a lhagao le thum chu. Ahile, na thilgon jouse chu koi a ahi tam? Proverb 19:21 in ipi asei em, mihem in thilgon tamtah kinei e. Pathen in aphudet lou chu, ama nung lama ngaito chu koi ahi. New Year a ikimuto jeh a hiche sermon hi Pathen in eipe. Amen. Ipi bol ding ham kiti. Haona dihtah kiti hi. Ei dinga hao ahipon, Pathen a dia haona pa chu, Pathen haona dihtah ti. Hallelujah. Ken kanehsam ning e. Kei lai hung tah ko mai mi tamtah Pathen thu ja lou lai. Kei lai na nom tah a hing jing Pathen chu kakihoupi ahitai. Anom e tai lai chu kom den ta. Ahelou sang sang ho koma hi. Pathen in eikoisah kasun lou. Pen katin. Pathen in lei le gam eipe. Taona pen vannoi leiset chu le ti hi. Houbung mite lungthim a kilang lou ding ham kati. Hichun, hinna dih pen, haosatna dih pen chu ei dinga ahipoi, Pathen a dia hao. Kei kahao ta. Mukesh Ambani hi kahao kithang ahi. Solar hao to ahi. Kei kahao. Mukesh Ambani chu hao lou chu ahi chu. Sum tamtah. Money earner hi chu mai sum lo pa, sum nei pa chu. Ahivang lhagao khat cha mat lou. Sana dangka amat mat jing chu na. Jio mai mai ma lakh lakh crore crore la lang lou chu na. Ahivang lhagao khat mat amat lou. Solar kahao tan chu na. Hapta seh na lhagao jat kaman. Evangelist missionary ahao tan chu na. Yes, haona dihtah kiti hi chu te ho. Nachate hinkho nasem phat na. Iji chate aboncha ipengthah sa. Houbung camp crusade ibol uva. Ichate u Pathen helou lai ho hi. Ipengthah sa uva ahile. Nahaosatna dihtah chu. Nachate Pathen a dinga nasemdoh. Pathen a napuilut chu ihaosatna dihtah ahi. Pathen in iboncha in Pathen. Kahin sei sot kit.